Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن رجلا من أهل الجنة». Ялсамани чу вахана волу стаг варий, цо эр ду бах Деле: «استأذن ربه في زرع». Везан Дела, эр ду бах стаго, ялте пурба лохьа шена, эр ду бах. ХӀокху дуьнен чохь ялта дуьсуш, рицкъ даккха шен къа а хьегна, йо Далла Ӏамал еш, шен къа а хьегна, ялсамане ваха хьакъ хилла, Дала ялсамани чу вохуш ву иза. Ша ялсамани чу ма ваханехь, чохь шен лелаш, дагадогӀу цунна. Делахь де ша, ялта де олий. Делахь де, цу бела ойла. Дала эр ду: «А, хӀун дуьйцу?» А, хӀун дуьйцу? «ألست فيما شئت؟» ХӀокху ялсамани чохь хьайна дезарг даа а долуш, тӀедогӀа а долуш, ша а ду хӀума долуш Ӏаш вац хьо, ахь хӀун ялта дуьйцу аьлла. Юха цо эр ду: «Везан Дела, чӀогӀа ялта де лууш вара ша». И хӀун оцунах и? Хобби эр ду-кх вай. И хилла цунна ялта дийр, дуьнен чохь волуш дуьйна. Вара, вара. ДӀадехьа аьлла, Дала пурба лур ду бах цунна. «فبذر», дӀадуьйр ду бах цо ялта. Ойла цу бел бӀаьрга негӀар тухучу заман чу хьаладер ду и бах. Кхуьур ду и бах. Лаьмнаш санна, окхал даккхий долуш дӀахӀуттур ду бах. Ойла, ахь чохь дӀайийна хӀума яц, бӀаьрга негӀар тухучу заман чохь кхуьуш ю. Аллаху акбар. Кхечу хьадисехь деана, доьзалхо воьхур ву бах чохь цхьаммо. Иза хир ву бах цунна. Ну, сиха кхуьур ву бах. «فبذر», ялта дӀадоьху цо, бӀаьрга негӀар тухуш юккъана кхиий иза. Лаьмнаш санна лекха дӀахӀуттур ду бах. ТӀаккха Дала эр ду бах: «دونك يا ابن آدم». Хьаэца хьайн ялта, эр ду бах. «فإنه لا يشبعك شيء». Цхьана хӀумано вузийр волуш стаг вац хьо, эр ду бах. Ойла цу бел. И ялсамани дахар ма ду. Ну, и хӀун дахар ду хьуна аьлча, хьо цомгуш ца хуьлуш, ахь яа а юуш, мала а молуш, валар а доцуш, цхьана хен чохь летташ волуш, къанлуш воцуш, тишлуш воцуш дахар ду-кх и. ХӀокху дуьнен чу вай жима сатоьхчахьана, даимна а долуш долу, хаза хила долу дахар дуй, и хир ду хьуна. Дала хӀокху дуьнен чохь сатоха пурба лойла вайна. Иштта хьал ду-кх. И хьадис имам Бухарис дийцина иза, шен Сахьихь бохуш долу жайна чохь.